Tervetuloa. Kas te olette juba Tondiraba parki uudistamas käinud, millega meelitab külastajaid aga Punase Risti uus taaskasutuskeskus? Tallinna uudised esmaspäeval 6. septembril alustavad. Linn otsustas Tondiraba pargi turvalisust tõhustada, kuna äsja avatud parki külastab igapäevaselt lausa rekordarv külalisi. Suur kulutuste asja eest. Eesti Punane Rist avas Tallinnas esimese taaskasutuspoe, mille kogu tulu läheb puudust kannatavate inimeste abistamiseks. Me saame selle materiaalsed vahendid, mis siit kõik tulevad, selle me anname kogukonda kõik tagasi. Sel nädalal on rahvusvaheline suitsiidi ennetamise päev, mille raames pööratakse suuremat tähelepanu vaimse tervise probleemidele. Kahjuks on Eestis sellega lood väga halvasti. Drastiliselt on kasvanud suitsiidsete mõtetega noorte ja laste arv. Teismeliste tüdrukute seas on lausa igal neljandal olnud enesetapu mõtted. Eesti on alaealiste enesetappude poolest maailmas esimeste seas ning abivajavate noorte arv on aina suurenev. Miks jääb nii palju vaimse tervise probleemide käes vaevlevaid noori märkamata? Laste haiglasse pöördub iga kuu umbes 10-14 suitsiidkatse järgset noort. Enesetapu katseid esineb kõige enam 15-19-aastaste hulgas. Osati on süü noorte kaugenemise reaalsusest läbi ekraanide ja küberkiusamise. Hiljutise tõusu taga on aga koroonaaeg ning koduõppes tulenev üksildus. Traagilisem statistikaga näitab, et paljude noorte aitamisega jäädakse hiljaks. Eestis sureb suitsiidi tõttu nii 10 või üle 10 noore iga aasta. Eelmisel aastal oli kõige noorem enesetappe 12-aastane tüdruk. Kuidas aga päästa noori, kes on pinna jalgelt kaotanud? Laste vaimse tervise keskuses aidatakse noori, kes on sinna jõudnud. Me ravime neid lapsi siis, kui nad on kurvad ja lootusetud, ehk et kui nad tulevad meie juurde, neil on mõtted, et elul ei ole mõtted ja parim valik oleks ära surra, siis me saame neid tegelikkuses aidata. Endiselt on suurem poiste enesetappude arv, mis võib olla võrdeline sellega, et poiste tunnete mitte väljendamist seostatakse ühiskonnas maskuliinsusega. Suurem osa depressiooni, ärevuse või muude vaimse tervise probleemidega võitlevaid noori ei jõua haiglaravile ning nad ei oska ka abi otsida. Tegelikkuses oleks vaja meil tõesti sellist vanemaharidust ka teismeliste vanematele. Meil on hästi käivitunud imelised aastad vanemlusprogramm 3-8-aastastele lastele, aga see, mis moodi su teismeline käitub, mis on tema vajadused, et kuidas temaga kontakti leida, see on tegelikkuses midagi, mida oleks kiirelt vaja üle Eesti kõikidele vanematele. Meeleolu häirete, stressi või depressiooniga kimpus olevad noored ei oska või ei taha tihti oma murest vanematele rääkida. Seega tuleb vanemal last ise märgata, küsida ja luua usalduslikud suhted. Abivajavad lapsed ja ka abivajajad märkavad inimesed saavad juhised järgnevalt, et nõu anda liinidelt. Jätkame nüüd teistel teemadel. Tallinna linn ja Tallinna Tehnikaülikool teevad üha tihedamat koostööd rohepöörde valdkonnas. Tänasest on Tehnikaülikoolis tööl lausa rohepöörde prorektor. See on märk, et roheinnovatsiooni põhimõtted on õppekavades kindlalt kanda kinnitanud ning keskkonnahoidja targa linnasäästev areng on teadustöödes olulisel kohal. Kui võrrelda Tehnikaülikooli linnaku autoparki jalgrattahoidjatega, siis on tegevusväli rohepöördeks üsna tajutav. Millisest mugavusest te olete nõus loobuma selleks, et rohepööret või siis sellist säästvat eluviisi toetada? Autost võib-olla. Mina olen harjunud ka jalgrattaga siita, et enamus aega eriti soojemal perioodil siiden ikka rattaga. Raske küsimus, mille vastutaga kohe. Ma ei tea, sõita vähem oma transportiga näiteks kasutada ühistransporti. Aga rohepöörd etteotsa soovib Tallinna Tehnikaülikool end seada. Tänasest on ametis uus rektoraadi liige, rohepöörde prorektor. Selleks sai kultuurigeograaf Helen Sooväli-Sepping. See tähendabki heaolu ümber mõtestamist, et mida tähendab heaolu konkreetselt üksikisikule. See ei pruugi täpselt tähendada kommi äravõtmist, vaid võib-olla selle asendamist siis mitte pakendatud kommiga. Ülikoolile on tähtis olla säästva arengu eesotsas, aga teha seda koostöös nii linna kui erafirmadega.
Kuna Tehnikaülikool on oma arengukavas seadnud väga konkreetsed eesmärgid seoses rohepöördega, laiemalt rohepöörde ja digipöördega, näiteks aastas 2035 me oleme võtnud eesmärgiks olla kliimaneutraalne, ehk süsinikuneutraalne. Rohepööre toob muutusi kõigis ülikooli elutasandites. Näiteks on ülikoolil plaanis luua ka uus õppekava, ringmajandus. Tallinnas Kadaka puiesteel avas Punane Rist oma esimese taaskasutuspoe Eestis, mille kogu tulu läheb puudust kannatavatele inimestele. Idee selline pood teha tuli Soomest, kus hea tegevuslikud taaskasutusmüügid on väga populaarsed. Esimene Punase Risti taaskasutuspood Tallinnas ja ka Tervis Eestis Punane Ristik oli tänase lavapäeval juba rahvast täis. Müügis saadud tulu jõuab Punase Risti seltside tegevuse ja kohalike sotsiaalosakondade kaudu nendeni, kes kannatavad puuduse all. Ostame hügieenivahendeid noortele ja neidudele ja toiduabi. Kõik, mida Eesti Punane Rist on ka siiamaani püüdud, nii oma supiköökide ja kaudu anda, et meie ise siit nagu seda kasusaamist ei ole. Kogu kaup tuleb hetkel Soomest. Hinnad on soodsad, keskelt läbi 3-5 eurot leidub ka pisut kallimat ja odavamatki kaupa. Soomlased pidavad väga armastama portselanmaali ja näiteks siit poes saabki sellised toredaid ilusaid portselankruuse portselanmaaliga kaunistatud näiteks 1 euro eest. Väga palju on sisustuskaupa ja nagu me teame, siis seda Soomes on ohtrasti, et on ka siin väga selliseid Soomest tuntud brände ja aga praegu võiks öelda, et pooleks on sisuliselt nagu nii rõivakaup kui sisustuskaup. Loomulikult plaanis on võtta kõike muudki juurde ja võib-olla tulevikus ka mööblit, et usume, et see kauplus ei jää Eesti Punasel Ristil mitte viimaseks. Idee on, paistab, et nagu Soomes on ta väga hästi laiali, me loodame, et me oleme ka nii efektiivsed ja kõige tähtsam, et Eesti inimesed meid aitavad, eks? Leiavad meie poed üles, tulevad ja läbi selle me saame ka laiendada ennast. Mustamäel süttiste teel asub Tallinna 53. keskkool sai alanud õppeaastaks uue staadioni. Kaasaegsel staadionil on olemas jooksurajad, kunstmurukattega jalgpalliväljak, kaugusüppekast, kuulitõukerada ja palju muud spordi- ja võimlemisinventari, mis on vajalik laste liikumusharjumuste soodustamiseks ja arendamiseks. Rekonstrueeritud sai ka staadioni valgustus. Kui seni on sportimisvõimalused olnud Mustamäel kitsaskohaks, siis viimase aastaga on juurde tulnud lausa 4 uut staadionit. Tondiraba pargist on kujunenud üks erakordselt populaarne vabaja veetmise koht. Selles atraktiivses pargis on igapäevaselt külastajaid rohkemgi kui esialgu oodata osati. Seetõttu suurendati pargi turvalisuse eest vastutavate mupo patrullide arvu ning juurde toodi ka kiirabitöötajaid, kes vajadusel esmaabi annavad. No äsja avatud Tondiraba park on muutunud juba nii populaarseks, et lisaks pargivahtidele ja mupole on siia appi saadetud ka noorsotöötajad ja kiirabitöötajad. Kuidas park meeldib rahvale ja kui populaarne see on, kohe uurimegi. Suur korrutus tehtud, asja eest. Kas on populaarne ka see park juba? No ma ei tea, ma teist korda nüüd käin vaatan. Ma arvan, et on, ma vaatan rahvast palju varem jalutas ringrajal, mõni üksik. Meeldib. Kas ta on populaarne, kuidas teile tundub? Jah. On see juba populaarne ka, on siin palju rahvast? Ei. Et üksikud käivad siin ja mängivad seal laste väljakul? Ma julgesin torus ka tulla. Oi, kui tubli! Mina näiteks ei julgeks. Et Tondiraba pargi külastajate arv püsib tõusuteele atraktsioone, kasutab suur hulk inimesi, otsustas linnavalitsus, et tuleb rakendada lisameetmeid pargi turvalisuse tõstmiseks. Patrulli meie vajadusel anname kiiret esmaabi. On teil see varustus kaasas ka või? Seljakotis. Aga mis seal on? Põhiliselt külmasprei ja sidemed ja plaastrid. Veel ei ole vaja läinud? Otseselt mitte. Inimesed on pargi hästi omaks võtnud, enti ikka veel ei saada aru, et kõik selles pargis on meie ühine vara, mida hoida tuleb. Juhtumid on olnud, aga see pidev järelevalve võiksin küll olla. See aitaks ohutuse tagada. Peagi hakkavad noori rulatama ja tõuksidega sõitma õpetama kultuuri- ja spordiameti treenerid, kuid juba praegu on linn saatnud parki mobiilsed noorsotöötajad. Tundub, et kui on seal sellised noorsotöötajad nagu meie, siis pigem see tekitab neist tihti peale ka sellised nagu turvatunne, et need saavad kellegi juurde minna, need saavad kellegi juurde küsida küsimusi ja suhelda. Turvalisuse tagamiseks on Tondiraba pargis ka videovalve. Pargi alal hoiab silma peal mupo ja alates reedest on pargivahtidel võimalus kiiresti kutsuda kohale geenili eest turvapatrull.
Tallinna loomaaia asukad teavad, et sügisel saavad nad tavapärasest rohkem maiustada kõrvitsatega. Need jõuavad loomaaeda heategevuskampaania käigus. Kui ka teil on soov loomade toidulauale üht-teist annetada, siis tere tulnud on mitmed teisedki sügisannid, mitte ainult kõrvitsad. Hea aednik, kui sul on enda põllult või aiast üle jäänud kaalikaid, porgandeid või näiteks sõunu, siis tea, et neid ootavad sel sügisel endale söögiks loomaaia asukad. Tooned lihtsalt siia põhjavärava kogumiskasti ja oledki loomakeste jaoks hea teo teinud. Et ühel antiloobil oli lausa nii olnud, et talle tuuakse õun ja siis tema ka kukerpalja tegema, et nii väga maitseb tahab. No jah, järelikult teda on natukene sellega õpetatud, et ta seda ka teeks, siis ta teab, et ta midagi head saab, kui ta midagi teeb. Nii et sellised viljad lähevad neile loomakestele ikka väga peale? Kindlasti, sellepärast, et nad on sellised hooajalised, sest sügis on selline aeg, kus me saame nagu ajutiselt või hooajaliselt anda neile midagi muud, mida nad võibolla tavaliselt ei saa. Igal aastal ja ka tänavu kasvatavad üle Eesti eri lastaaiad spetsiaalselt loomaaiale annetuseks ka kõrvitsaid, mis on meelistoiduks eriti just elevantidele, aga ka paljudele teistele loomadele. Üldiselt kõrvitsaid söövad väga paljud loomad, ütleme närilised ahvid, linnud isegi osa noksivad seal, siis jääkarud meil on kõrvitsaid majustanud. Nii et noh, seal on sõralised erinevad, ütleme nii, et neid on väga palju loomi, kes seda kõrvitsaid ja kapatšokke ja muud asja söövad. Kel ülejäänud aiasaadus ei ole, siis võib lihtsalt loomaeda külla tulla. Kui ilm on selline nagu siin praegu, esiteks, eredat päiksepaistet ei ole, te näete igat vuntsi eraldi. Teine asi, on hästi palju loomi meie kollektsioonis, kes ainult sellise ilmaga üldse hakkavad väljas liikuma. Kõige mõnusam, minu meelest, näide. Lumeleopard. Igatahes jahedamad ilmad ja vähenenud külastajate arv on loomad päris aktiivseks muutnud. Tundub, et sügiskülmad on hetkeks taandunud. Lähipäevil on oodata mõne võrra soojamaid temperatuure kui eelmisel nädalal. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub edele läänetuul 2-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 graadi. Homme päeval vahelduva pilvisusega ilm võib sadada nõrka hoovihma. Puhub valdavalt edelatuul 5-9 puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Ööl vastu kolmapäeva on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub edelatuul 5-8 puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-14 graadi. Kolmapäeva päeval vahelduva pilvisusega ilm sajab hoovihma. Puhub edele ja läänetuul 7-10 puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-18 graadi. Neljapäeva öösel on pilvi vähem ja ilm peamiselt sajuta. Puhub edelatuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-13 graadi. Neljapäeva päeval vahelduva pilvisusega ilm pärast lõunal võib sadada hoovihma. Puhub edele ja läänetuul 5-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuuri on oodata 19-21 graadi. Sellised said esmaspäevased Tallinna uudised. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Uued pealinna teemad toome teieni homme. Ilusat õhtut!